Charlie siirtyi ratastoolista vuotissa. Työttäjä lukusta piturit sieltä stooli pikki vuotit. Jalat oi teemalta takse. Charlie sijattakse vöö tihetalt ümber puusa ja kõhu. Voodipoolne käetugi lükatakse eest ära ja libilaud pannakse otsapidi Charlie istmiku alla. Seejärel istub töötaja libilaua voodipoolsele otsale ja tõstab Charlie vasaku jala üle oma parema jala. Ta hoiab ühe käega kinni Charlie vasakust käest ja teise käega vööst. Ta ärgitab Charlit liikuma, kallutades end ette poole. Charlie painutab end ette ja tõukab end ratastooli käetoest edasi. Õõtsutades end ette ja tahapoole, nihkuvad nad vähehaaval mööda libilauda edasi ja Charlie siirdub toolist voodisse.